Omonchu murele ondezi TV ngukwane bene ase wiki ende imyo moroberio umuganone moroberio cherekiriti kuri Jumatano ense ya mone nuse Marogoba asitoko batugusanga nabageni ao twasanga nabana siasa abagosori ebiyata aboroke babere bakolitaya abantu ao babo tumanyia emegano yabo tole nekirenga yokumanyia nabo igogo kwene kinga nona enkonyorore kirenge kemo aso mabwayo kirayo konya gusuka kurwa sore wika ase obwenderete kobana bokondo tobwatia wetera sumtandaito Facebook Ndizi TV News Digital Asense Media ya YouTube wetera aso Ndizi TV News na wetera sumtandaito www.ndizitv.net sanganito Semarogoba yabono andonsi aso tengeza Semarogoba yabono ndino mokomonene asengenje ni otarabeto komerana noyo kabere omworokia omukoro asikulinda otabanga niga beteka kolita kolinde tarosa retired but not tired. Werere buya. Aha, karibu sana ina Ndizi TV. Buya mana sana. Semarogoba yabono. Asefaide murele Ndizi TV. Tumanyango amalietago ayeningo. Malietane nchenkoro kwa Henrik Kimani Ayega. Okay, tumanyinga inkanga yeiga kwa beteko kuibura ndi mwaka kyo yolengi. Kuiburu kwa ne igone iboletwe 1958. Mwaka 58. Asomo nkaya bonyando. Kirwanda naona iboletwe. Ere uya kegima ekero kwa beteko kuiburu. Tumanyanga abayiboli bawo mbarabe balengi na ndi asenkelino mbalinga mualengi. Moiboli ona alikoro kwa tata alikoro kwa Yego Mbeo. Mama alikoro kwa Nginesi Mokobi. Epati yengi yago sembe ninje bweka omwana bwe familia yo nje nathoge to mutanga na ndi cho moelio igo musubati ondo minto na mumuro minto nde tayo aki alenge obugimo ukina korabyeka obugimo bona akinete buya tata galenge omonto otatagete gosori olengo mugaka obwata mangana gotebanga esukuru wikoge ndo some na ndi nyatari ereka ngona agende ta sukuru nonya narengo yo mumanyete ke gusingo tabakire ng'omwana yo mono mube lakini tata igateneine farm anda tenene chinguru no boremu kororanga ngoenda ne school kona mochire ekeboko ekeranya ngende school eng'ombe korie ndagera majeso tabwati oikarore ngengo gamanyengakia anda kwenda baka gitia chekinga eng'ombe yanywa machi aina rale gokora ojo mbolinga ng'ombe yota majara matebi kumbo cheki onyole ng'ombe tenywe timache ebiranya namanyanga tata no mungaini kuikande dekeregende bakoromba bwate chinchira bale konekinga amangana abero ikirana bunabo entera ende bale koganinga nigo balinga batindiki mutumanyango asaba ibuli bawo inkeke bale gokora elinde konyora umugati kelitiko mwaka tata no moremi olenge bwekaba naende nakorete gasi asa basungu bali abakuru nimenyete muro nakuru ase tata ali gokore gasi umwaka 16 na berete neraro igari nginya pare nene yaba basungu bamubegete nyapara yokorenda bakori bande meremo eno ya warenge ewa tumanyango bono ekero kwa bagukwiburu ntumaitenga ekero mwana abera kwiburu agendo ikobwatia nkeringa abega kogenda ase school tumanyango ensemo yawo mwaka kiyo wada kwenda school na ende school kiko kogenda school ya ntangani ale koru kwa Iruma primary school umwaka 58 ubuji wiko mwaka 60 tata buna naika goteba tukagenda nere Nakuru igonga tige sukuru kana Nakuru lakini Nakuru tata buna nateba rengo monto tagete chisemi akaroranga goikange ndi sukuru gosoma ono twagasomire Nakuru chisa ibere cyabo tuko paka chisa isano lakini rende karo yacu wiko mwaka 60 tata akaira na kusenka usi ewa ekera bakwira na gusi igon class ile kwa linga ne ko betokogenda next semichase rogongoro gusi engakie lyo mayete nyato gosoma na ndobo moko wake tikwale gweta bwangu lakini wone kaona ila nagusi abantu batabayaya bona ndo mwana kwa standard 1 anda chake andika chaka standard 1 mwaka 60 ewa tumanyango ngiko betokogenda next semichao mbako kuri school yoboros basi ngaina isa michiane mwaka 16 eyo ngakora gote mukoro kwa nga common entrance examination CE oina matemo na matangani ago kini koro primary oji intermediate intermediate yana wayarenge Mosando SDA nona achiete primary ya tora tumanyinga kwa beto kuira na 9
ina iranete iruma iruma na iranete tumanya ngo ase skuru ye iruma ngaki bo mabware ngerera bo mabwabere bakorora naranga abani bagokobwe marago bana inde emambe na bere ni ngone kigali ndamanya ngo bo mabwino na bwarenge boliga ngaki bwarenge kwanza kogende sukuru ya lengoro sana owe denjere bo atali nani wege sukuru limi nalio na ndija kwalire chinda kwale konyoro bokongu ekiba bege kubeta ekibono getayo kego kubeta kwera kiri wiko ike sukuru na konyoro sukuru nko iyo wiko ike jisa sukuru bwana bali mo balenga baya na nda bakongu batagete koranga kiro omonto na sukuru tumanya ngo ndagera ya mugasoma kimwaka nyorire mangana ndagera tale ngande unanya kwa rwete kabira kende na monoto ale kurunga kabira kende kene ke kwa ale kuria oko gende sukuru ojoira na mogoroba onyore ndagera na bo ika konyore ngumungi na tayo nkwaga kare basi ai wiko bego iga mangana ye ndagera mogoroba rachoragira ewa alese sukuru boroso utatiga chisemi nke kwa ale okora na renge korosia chingori ntwa karosi chingori kuminyoka na renge na kuru kwige sase na kuminyoka baka abantu atangige sase ege sase na kaminyoki aso kuminyoka ko ngo beto wikira okuminyoka ko na karona ajete goika intermediate tinje dingo gendereri ego ajete ko gasira aso skuru boroso ngwa minyoka teno na se district okamnyoka bose no na minyoka ta se district tumanya ngo ngyo ko bako inyora asa na mona sukumnyoka kwawo nke ituko kieri kwa minyoka te unyorete nganere tinkwe bali tukeri na beto kumnyoka na minyoka ta suneka tukaegwe bitamtamu na tukaegwe nege tamu ikine kige ndona roje nga kwa egwe getabo mete yaringe tukengejo sana yale ngakiri bia kubinene bia lengo egitabo kwa ukyo soma bose bitamtamu ewa lero mata abana batata chibesa eke kombe de chibesa sikulinde eskuru ye tumanyango akero kwa bete goko anyaki wa bete goko lia samatemwa amatemwa na reko karabuya sana na rekoba namba 3 namba 2 munege songo na kanyorire tamanini abuno inse ngwe igona ringwete bono tumanyango bona kero kwa bagukuru ase skuru yo boroso kwa nde skuru ya secondary ngaki yarenge gaiga gatia bona mangana ye skuru ekero na akora intermediate na cha na bono karumo sando ngacha itiri itiri ankabera aroro ngakora matemwa korokwa Kenya African Primary Examination kape kero na akora matemwa yo ngaeta buya lakini umwako kubwatia tata gasira pole tinagendera skuru nkabera nka emyaka 2 nkabo mwana kwaya ngasoe kanisa nganza goteria nkabe kwaya master ngateria se emyaka iyo ntali kogenda ande narangire tuwe sukuru buna bana narangire tugusameta lakini dinjieti nande ngaguru rende mo kwerende masocho aro dinjieti igo bono nkabera ka lakini kasi ni yane orekoro kwa Peter Orogo Nyakina tutare kirasali nkyo bo mabwa bete maya tata kusira bwa beto bokong sana pakare aronko nkorera nkonyora ngumonto tabwati omoibori negashia nkomusa pole bwa beto bogimo bokong mamo minto tabwate kenda ale gokora lakini nende mamo minta akanyanja tukaba buya manere ande miake yakanda ando buya kabere imeye kanisa kine gyo kagya ngonya nta tora semia marogobe abono baroko nyoranga babiri bagonyoru na bayibuli bako babiri bago tuto semeli nkera bako batay marogobe wante gatako kwa naiga umwibuli no monto wengecho naende mwanche no somo osome ancho umwibuli musiko umwibuli no umwibuli mwibuli monto wengecho ekiagere keraro igo negale nguba igale engaya gucha sore esubugima bwao mama natigarite nere tukaba nere buya tukaigwana nere buya tukagenderera naenda akandenda buya ndako agendete gosemia igo nari gusabanga omwibori atigare ko omwibori nando omwibori yanjwe naenda siku bali babiri bagusiria abibori baba nkora ko bate omungwa na gosonde bwensi osiri omwibori airane amurigeri Yesu Kristo aboyomo bwe kanisa aboyomo ukoba umutangani na gosasi manyasaye na kobo mwigweri abo mwigweri
abo mogowende kanisa naende abo omonto ogotegerera abantu bande bari bosibwaya lakini tabesa gosiria okwegena ng'anche tato taiyo mama taiyo ase gokora ebinto arakore tagosuka gochiare kwabo tebinga dikwaba gokobanka nkaga gasi emyaka ebere omonto nare kwabeta okomera tabanya ng'wa kiabeta nkaba omwana kwaya nkaba ase kanisa ime ngateria buna ememba naende nkaba ekwaya master ebi bigankonya sana so obogima bwane naende nkaba nkogenda chikambi chi kanisa awa ime ya Gusii chigankonya sana okay naende nengwate banga omonto nare kwabeta okomera ekasi ni ani okorokwa Peter orogo nyakina nachitaka nanyanchete agachaka iwe birero byane akanyimuge korwa akang'ira asakoro ku Marsabit igare gokora egasi ye para korosie para Nairobi Addis Ababa road pasie kerang'ira Marsabit akambeke esukuru esukuru y'abakatoliki institute nkabera aroro omukristo bori narwete nabarobwa tije timbotige kaenda ngachaki naende ekwaya naende esukuru y'inkabe captain naende ngabe ekwaya master ngabango teri abana kogona goteri abana esukuru ekanisa nare kogenda yare korokwa African Inland Church kali esukuru kanisa ye oyabwata abobisa beserekali abangine bali gocharoro basi nkanyora rende libaga litukelimo umupastor no gocha paka ese ekobisi ya kwene nyumba yana na tune school captain obonte binga mbwanje tukoliko bwali ngarakira umvo mwirengo esukuru ndiraje gukora ene esukuru ngenderete lakini omudio yaga to mupastor nga mbwanjo mungwano uri gukora esukuru aira ne gocha tumuliko bwali lakini ngajikolenge lyubugima bwa Marsabit na nkase ito na inche buno mugusi nkori endagera karwanga agate konyarekana kamatega chote ebyo modio inga yaya wali mutintagira lakini abasani bana babere bakora konderi noyo ndokora ku Charles abutu ameta komedom bakangebereri bakantebiga chuitabe kuna na itabete mambya yenkonyari ru je na jita kori gasi ne gasi yandigeti kanyari rube ngomwaka gocha kwabero mwalimu Marsabit County Primary School ebwata abana chiweru kwaya okay tutumanya ngo aiga na twabrego siria aiga ekero kwa gukuru ase school ye yankaga ingise kwa beto ko ende ase school ya secondary inka dije secondary ya onje to soma bona Marsabit iko je to soma ru bali muri me onse to soma bona Marsabit bona school ya okay kimwe muri Nzi TV ni otande rosanga nere Pastor Kimani yo tomanya amange ne mono igoro icyobugima buwaye buna betega okina akagenda school yo goroso ukira bono berega kwegwa ali rubere kugenda ase emirimo so cyaka emirimo una omworokia kitora chikirana kurwa sumutimoko nabo tumanye amange igoro icyobugima buwaye nakondo tubwata sumtano to Facebook Nzi TV News Digital asensemeri YouTube Nzi TV News atara sumtano to www.nztv.net basa uskazo baskonegera ngona tori asika ketari ege tambe Nzi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwa television ya Nzi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Nzi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Nzi TV obwansu bwomugusi Mwantu murele Nzi TV mukwale bene ase entunda ya kabere astonde tegusanga nere Pastor Kimani ayega natumanya amangi koro yubugima bwaye obera imanyi buna betega gukina akagende skuru wikira bono obere gakonyora emirimo buna omworokia na ukando tugwate sumtano ito Facebook Nzi TV News Digital asense media YouTube Nzi TV News sumtano ito www.nztv.net nyoranga kali
emigano yokatogotebia nabo okoba okonyora ekerenga ekemo ose ebirenga bibere birabiga okonya no naye kwagendereria ase obugima bwao bwaire buya naende pastor buya mono sana buya mono sana kwabere gutumanya amangi ure obugima bwao ore negento ntamanya institute yoye ngige bwachete bakora gosomera institute ya renge ya Catholic ko ya renge skuru ya technical school lakini njona imugitie gasi yo carpenter no na lakini ari gosoma igo carpenter bunga igwa somete ugaika na somete baganga kora okay ngakora nyani grade 3 bana igo bono nonyare gosien bona miaka ya achire lakini rende ni naboko nyara naboko nyara rumaega igana boko ari nabona leo kale gasi okay tumanyango bona ekero kwaba gokonyora lirube lyo kugenda gosoma sabit akiabe bona ekero na so bwalimu mudi oyo nachete ngaitaba nka bwata lirube pasi ngaswa Masabit county primary school ya bwata abana chirwe yamo abalimu master yana ko ku Patram Shadaraka Kimani Moikoyo basi nawo chimita 100 korumwane ne secondary school nkabo mosani muya bwe school yane ne secondary school nkarwanga bono chisemi echi mbwata ni chinge kuikante menande ko kuimuka ngansa gosoma naende ngakiri school wachiari ngichingia ogokora matemu bakugachira okomo karibu nabona to koronsi kwale gokora okomo kwagachirwa basi ngasa gosoma kurwa mbwateranite no bwa matobuya bwa Masabit secondary school ngasa gosomera gabo ngakora form 4 yane after miaka 9 tumanyango ngakibono kwale go balance ko mwalimu ku school ye primary ne school secondary na kinago tebinga na bayari gasi enkogo lakini ubuya minister of education ya bwate system ogosoma part time naende kwa chigokora matemu na matemu tali gokora 10 ogokora okomo kwagachirwa ande gwakora ukonde kwagachirwa paka gwakora matemu onse pinya renge chi subject yesu gwakora abayankonya taigasi myake tumanyango bono kwabere gochaka ubworo kibwao ase school yo boroso kiyaringe bamwe mono ngaki abana aba nigo bari sense media notista naba isilamu bari yana ngusi tumanya ngaki ogosoni kwa renge cheke esukuru elia ya bwata abana abanga baborana basamburu abalendire barenge tofauti sana yani chindagira cha bali kuri cyarenge tofauti abona bwa abana to abwata lakini abalimu abange igo bali kurwa sakoro kwa down country yani bali kurusa itawo totebe nyeri na yuki bantu bali mbagwata bali mu buya okay asenye ncho kwabere gukurwa gusigwa akire Masabit tumanya ngako beto no ku adapt ense meringa ki ono Masabit ye iya beto bosese ne gukwana ona bera county school ya emyaka wetaniene na jithenga ba transferred nkairwa sakoro kusonga kaona na irusonga na ndinkarusigo nkairwa Moyale township school ya bwata abana 800 ono Moyale abana twale gosomi na ba Kenya na ba Ethiopia na ndi bukiso bwana tichite gotiga na ndi kora Moyale andi ngachaki kwaya ngagendera ne kwaya iyo chigankonya lakini abaibuli aba basonga asenge jo bale gotebanga omwalimu uri omukristo ogotosomeria abana Kristo kaira ne gocha yarenge abaibuli demand ya abaibuli omwalimu abakoreke airane egento kyo kumira gotepa kabona mbwate recording gelinga ibo bachite konyuyine kiragita kuru Masabit weche school baga kabago ogete babegeta machia mau lakini bakomboria weche school tukaende school ngabera usonga kaenda gosomia abana asinge njo yobo Kristo ugiso ngento kyamana sana totebi ngako beto kugendera maiga bona asu bwalimu kagendera kaona ira nasonga ngachangaika nkanyora ngabona mbatagete kanisa yane netageta abantu bako gendo bu pastor basi na koleta application ngirete nkonyora lirubenga nuga ne yucho kora interview basi na chiterusa ngakora interview naenda maene nkanyora lirubeli kwa interview kwarangeliwe theological college ogenda gosoma basi ngaira na back Masabit nkarisa ino bwali mwaka wa 80 nkaje skuru college theological college ase miaka 5 ku 1980s mpaka 1986 ngakora bo pastor kabekerwa maboko mwaka 86 nakolega sio pastor mpaka baona bona na tayire nakiarenge bono chinga kechi okoliza ino maita abantu abange
bataraba goswa sobokorire bo ngonyara barenga kienko ngaki akwite mbaka wocha uko resign ukuna kwamba ulia mo tegere kwangu si kwamba uli mheshimiwa ni linga nkwarenge raisi otati hubu yo muntu urengo bisi district leader kali ko rukugechi urengo mugusi ngamutenga koranje ndege tugutigo bwari mu ngende akarangirio mudi oyo mbegete gasi uri ko rukusoromoni akamatebiyaya umugako yo guso mwana oyo orurare muira ni gusia agenda gotigacho gosomera upasta bagwetera senjere iyo dio akamaya kunyanjira akangari bari gotigo bwarimu ngacha gosoma college tumanyango ingi kokwe gokeria akero kwarenga koro bworo kibwa ingi kokwe gokena ingi kokwe kwenyora ubwo kibwa mbwa konyete binte binge nabete music teacher as a school nagendete kurwe province kurwe district pake national level ngoteli music festival abona lingo yo mugwa balimu bakogenda for music festival ene kwende dikwata yeto iba yalinge Embu kose Kitui otwa bana twaje batera province mpaka Nairobi nachete hoteli abana ba Naroro Nairobi University nachete hoteli abana tumanya ngubona ase ingaki endete no bworo kibwao ngaye igako ibeto wikira mpaka ukaba konyora inka yao bode karona na resign na chanka nachete nkabarengere bono ngarende tiganyome mwaka 78 nka kore nyangi chitariki 2 December kanyomo murugyo no kurukuteresa nyaboke Kimani tugakore nyangi tugasibira no mu bishop ore korukunya Francis Nyamwaro Ondeli enyangi ye kanisa rero kinyangi cyabere kiguta kinyinge nkire kige koro nkiro kinyangi kinyinge tumanya ngo buyamboro bibokore nyangi marako bulinga ne razimu muntu akore nyangi enyangi akarore buna kwara twacha gocha iga ase na ikire nyasawo ngikirio asubuye bwa nyasaye ekiagero roche tinarenge na bwata muntu uri konga moyo na gonkonya lakini gwetero buya bwa nyasaye ukagera na ikire ase na ikire roche nkabo mwana kwaya ngabe kwaya ngateria na ndi ngachakonyore gasi ntari guchiko kuri gasi asenge yo hoteli ibo ko baime ya Yesu Kristo na koba gokore nyangi negenteke mekia ekiagera iwo wesime kaime ya Yesu Kristo na Yesu Kristo wesime kaime yao Pabito koranga bikore binge byokoreka n'abantu bakubune kinywomo bose emangananga buna mbose mikiyora biko kwa abantu bandate kuchaka chinga bose balastinga cyabo obo bisike wabo irokonya zinga yao bono baburi byasa amangana yenyange asebona asitwaikire na kubwatekana no umanyi bwe myaka yane kinyangi cyabere kinkongo lakini amangana Biblia igale byasa abebeso isano 22 igego tebayiga inwa bakungu muigwera basacha baino kuna moko muigwera omonene 25 yatebayiga na inwa basacha mwanja bakungu baino kuna Kristo anjete kanisa anda akirwo manyene asengejo yaye amangana nabere okoigwera no wanja aina ara mangana aragere totware familia totwara ba chinka chibwata masikani okoigwera no wanja nebire bibya tobolire ase chiyomba chito na byabolire bona okay tumanyanga asinki ya abana mbale bwate nende no teme gwaturanga ibali abana mbwate mbatano mo umwana omokega bwate myaka 30 bonsi pi boy go bale Nairobi no bale kira abandi bakire chinka cyabo na abandi no bale Nairobi bakora imirimo yabo oyo mananya oreta liba gasoko genda isiko yekaye yense agachigosomera Buganda Makerere University no ari bono Nairobi bono asugukini abana bao lero dero mwana omokeni gabwate myaka 30 obo bisingoro byo ora ebo kwa Bible obo bisi wa Bible noko nambe yemo ayabuno omugaka bwanje omongino ayabuno omongina oyiwera omwana naenda abana aba baire school basome naenda abana aba ikaransa na barabo obategerere ekiagera abana batali bali bakale buna linata nachagete nari goitwa aba batagitwa ikaranse ugambe na barabo asomoyo bubororo asomoyo bubuitoko obategerere na barabo bagotegerere ubuna bububisi elia kabere omongina taba ole nambe ye muguchi asabana
abana aba bonse pi na abaino ngwetera abaibuli babere mwanya ole tabana abo onde tabanga nero ro monene usonde tabanga nero ro moke kwa mfano bali kirumba bwategasi chibesa bairaringina bose bakoereria yo mugaka hapana eyitekoba abana bakaba bakonya kende bako barakoe kende ikaransa na barabu karansa na barabu nandi bategerere erebu yake gimomantu muri Ndizi TV notande gusanga n'umurandia Pastor Kimani Ayega rero tumanye amange na mono igoro enjera abeteka uchaka bugima obwaye okire skuru wikiranga abera konyore mbere masabere wikiranga ona ire itambukiro biko batigimere mu nchake oborande bere konna wigo enkayaye nabwo notubwate sumtando ito Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na tara sumtando ito www.ndizitv.net marbabe abana nyiranga kirenga gitekene no seme okumanya nabo yokone kinga nango kwaturumukia obi wose kurase kerenge ke mu wikase kene kene kwa tora sumuti mukomoke kulende tubasa usko tubasa konyegera ngwira naturi Ndizi TV Obwansu bw'omuguzi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria nabo igo usonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyoranka nabo gusonja gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omuguzi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omwana bwembe magatebyo omwana bwenguko ngaye omuntu okoro kwa omwibi abare koro kwa omugusi naende no omanyete naende gatwale koranga na bare gokwana na Nyasaye omwachingu okore ebintu kyarorekana ase abantu bonse omunyibi omureti chingige na noyo orenge kwebirari abantu bari kwiga chombe kyabagaka batugete bari gusuka bagende kyarenga ari wakanwese gitarengo otege ntare ga unichinyama ngore ne byare waka kende nkyarenge ndonyore ko hewa yare ko ego semoli munare koteba noyo nere bwichingi na bare ko gare gukireta ereta ari gusabwa abantu mbare ko musaba ngatoretere chingi ni chinyinge chiche munabona kurwa ebyo biri moko lirora kachi kuri biyo yoba ale mangaye mwana bwenguko gatebyo ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria nabo igo usonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyoranka nabo gusonja gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omuguzi Ndizi TV obwanso bw'omuguzi nigo bono yakone kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bw'omuguzi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Monchi murere Ndizi TV ne twandete gusanga nere Pastor Kimani Ayega oyo batomanya omuganoye ane mono ngakyabete gakoiburwa gakugende skuru obera gotwara enka yaye asondete konyora obubisi bwayo maetenga omuroberi bw'umuganone nigo tokozanga nabagani baito talinga batemegano yoka kone no na bakonyora kirenge kemo kirabe okonya aye asoli guika ase kerengo kende tubwati asomtanda ito o Facebook Ndizi TV News digital asense area ya YouTube Ndizi TV News atara somtanda ito www.ndizitv.net hatonyara chinse mirongo ibere na inye amatuko atano nabere yibiki pastor na gwali bene asumurobera umuganone margoba yabono tokonangaye nubwata abana kwa nubwatenka yanika onete nene igondo chinga bubisi bwa no bonge naende tumentango tuchuteriango naire bubisi bonde inga naire nare goteba saba iburi namanga narase gitabu kia Ayubu amaya agoteba iga asense ria narengo omonto oyo merie taria omwegenwa niga bwate enkore ndabo naende omwirogete Nyasaye agetanga korwa asogokora amabe ere nabwata abana abamura batano na babere nabaiseke batatu naende nabwate ching'ondi chiri bwisano na ibere n'echingamia chiri bwisatu n'echiombe n'echitigere chiaberi amagana atano naende nabwata abasomba abange mono asa yo omonto oyo niga arenge omunda mono kubwa abantu bonsi bamenyete ase ense ya mocha iga arenge omwegenwa enkoro endabu mochi ase Nyasaye ogosesenigwa Nyasaye okoreta Nyasaye tanjeti onde bwensi abantu babere bagatanga omonto omunda n'omube apana obonda Nyasaye okorwa ekero obwate enkore ndabu n'enkore ndonge Nyasaye ogoseseni oise korora abantu bebukwa abange abarenga abanda Nyasaye abaseseneti bagatwara enibe enyinge kuno ya Ayubu n'abande bagatwara enibe enyinge ngigekogera babwate enkore ndabu ekero obwate enkore ndabu igo ogoseseni kero ore omorongo ase Nyasaye igo ogosesenigwa Nyasaye takogotira lakini ekero oragende isiko y'ogwanja kwa Nyasaye bionsi bina biere rora abantu buna Sulemani babwate enibo ko bagendete isiko ya Nyasaye igo biasirete iga abaibori n'abana kaba begenwa enkore ndabu n'oboronge naende abegenwa gocha ase Nyasaye no sesenigwa ere buya kigimara ukabote binga ukabotiga obworokia bwao ugaswa ase skuru y'obwarimu aye skuru y'elingana bose theology ekarwa bete kukurwa skuru nkwa bete cyakera oburandi bwao naende nkwa bete wenda se myaki oburandi bwane nabeta ase lebo ye kanisa yaito nkabe parish leader Lutheran Evangelical Lutheran Church in Kenya Orosagi rwa Kisii nakorete Gusii ngakora na Nyamira naende ngakora na Nairobi naende ngakora na Mombasa sakoro ku Mosambweni na Nakuru sakoro ku Pumwani ijine isaba nakorete naedete kurwe entubwate ibiro wawa se kanisa yaitu ekemo no kobe parish leader egene no kobe district leader negene no kobe mo bishop lakini ngakieyo otwa bato parish leader no mo district na beto moraya se keruge gikyo parish leader ande ngabo moraya se omwaka na bete parish leader egobwarenge korwa
kurwa 91 mpaka 95. 96 nkabe district leader Nyamira. Ngakora nkarua 99 ngacho chaplain Cherio Mixed High School. Bono kwabiro kurua school kwabiro kuchikanisa bano wachira nkiyo bokore kwa bale ngase school ase sukuru narongo ele Nyasaye ngambu ya mana nkaroro buya bwa Nyasaye tinkwebe principle ya nekoro kwa Andrew Otara umwalimu tu akolete gasi komengi ya tugakore gasi ngi ase sukuru esukuru egakina na asenge ncho obo bisiboka bwale ngombo lingaki obo amate we principle ne chaplain obo alenge 100% okirete kiri twale kwererania senjerengiya na abayibuli tukabaikanye tugaikaransa nabarobo twabarangeria abana chinga kichinde nabona ale kwena naikaransa gitanda kiabo une chaplain lakini bakuminga chaplain kiye jacho ikaransa n'abanafunzi lakini igo yarenge obubisi n'ubu manyubuya asa abana abwe kyabale ko kabatanga yani chaplain ikaransa mwana intuga ekine kiyatagiyaga nkonya okole emyaka emenge na endemia ase skuru ya Itirio mixed kurwa Itirio mixed paka Itirio boys na abere to ase myaka 70 ande ngarangarirwe contract ye myaka 2 chi skuru echi tumanye umwaka ko bete ase Itirio mbako mwaka ki kona abete kurwa umwaka 96 paka 2015 nkarwa ro 2016 asobokoli ubwo ngwa koleta na kiombe kende iga ke Kristo ebyombe bina koleta na byebinge konde chaplain nanyoleta libaga ngakora ne college ekuru kwa CCA ngasomera mangana guidance and counseling diploma certificate naenda esukuru yeyo ngasomera bo chaplain diploma certificate ne ronka nyora ese skuru naende bo chaplain ngakora kurwagu nagendete chisuku nagenda kweta na nalet igere National Religious Teachers College nagendete chi college echo nanyo etali baga lyogenda chi conference chinyinge ne chi college chi seminar chinyinge wetero bo chaplain bwana Itirio Boys High School yewa ase chinga kichabono nkanita kiyoko bagokorana bona iga tidikorandi kadisende bona ngokorane kyombege koro kwa Kenya Student Christian Fellowship kyombe nabere na kero kyase myaka gwetania 30 bona wana niko abedo kimanye kyombeke naende ngakibokorerwa wabera ase kyombeke kyombeke akeronde Itirio mixed omo ngwano mu pastor mu yokoro ku Faransi yangwenye bagatotalera esukuru bagakwana na abana nkanyora ngekene kiombe kiranya ariko konya abana ikiombe kitugachakira ubwo amatobu yana barabwago paka rero buna totenene igaturama na barabu na Faransi yangwenye uyu no tole nere paka rero iga togokore gasi ya Kenya Student asogotalera abana chisukuru na kubasemya na twabere neri bagari na nase myaka iyo kutara chisukuru ange chonse pikenya na mono national schools Kamuzinga Kabiyanga Nairobi school Chania Nyeri n'ekinde kinyingi okay mbarora nyolenga abali mu bale usana abale si yura kini baraso akiombe kene gyonse ngira bako bakwanda ndiko kese abali mu nali ko basabanga kesevu kali egento kyo Kristo atenge ne kanisa yane kesevu no gukini umwana asilingana lya Nyasaye na n'ubu nabubu ya bwekyombeke gya Kenya Student Christian Fellowship utatiga abantu bake mbali kumanyanga ekyombeke no gukini umwana akina sobu ya bwa Nyasaye na ndamu manya Nyasaye na ndacho komokala Nyasaye ekera akulire nabara agende kanisa yaye nabara jigo chake kanisa yaye lakini akine nemilibu nelitwaranga Ayubu akabo mwegenwa naenda akabane enkole ndabu ase Yesu Kristo ase enseme yobokoreri ubwa obuno murandia totebyango nke kyabere okonya ase wikira nimirimo ya maite abarandi abange kunyoranga bawikarana ase batigwe mirimo batenwe mirimo baba konyorama emechande mengi kubanyora bange babo mbali gotaboka imirimo bunere nke kyabere okonya ase burandi bwa myaka yose mbiyamana egento yankonyire no kabo mwegenwa koba kulinda chinsa
nyakwale ko ende kanisa oiko emirobiri kwa begete kanisa nyane batiso obaro asinje chigwenerete ebi byabere bigonkonya obo mwegeno na gokora emirimo eyo asichinsa chigwenete n'ichinga kichigwenerete lakini bono twaikire ngakiye abantu barigerereti mono ebesa kubwo bokoreri bwa Nyasaye nine areme chando tochi gotwara asichinga kiye cyabona ebona. Okay, kwa biru kwanera bo igonko arabete omorokia tetura kwanera asoboroki bwao nkiki kyabete okonya kwane kinga no na bali mbagwanchire abantu bonsi bagwanchire mwabere mukubwatira na buya nkiki kyabete okonya ikintu kyabete ke gonkonya nge nago tebingo obwamate n'obwororo n'obwitongo ayebu n'umurayi nyana abalimu twalwikaransa na barobo twagamba twekera no kwigwana abanafunzi twekaansa na barobo twekaansa kwigwana ekina kikyale kogera nga tukagendera n'abana tukagenda n'abalimu abo lakini ekero okororeka n'ore iguru kusure ise ndugu yangu togoska abago tabanya go tagete yani kabebu nabare naliora banyora ebona ere buya kigima ntubwate abasae ntubwate abantu banene banyorenga batabwate emirimo basomire babere bakochi school batabwate emirimo nkira ko basemara bababa umuntu aisha goteba nga tabwate emirimo igonda timetindi etakinda amatabira kine nari ko mukonya iga Nyasaye natwete ubungaini na ende nago chorerete ke gukiao mire mukie yotagete Nyasaye atakoeti kukubuka mambise kwikaransa bwe bange na icyo gwenete gukora ine mirimo egente kenene ngelinga ki ancha umurimo urya uromoyo oyokore no moyo n'ikinguru cyawo cyose kora umurimo uyu kuna mambi turi kikobo nororo umurimo yoko lakini ekero bwate birenga linga inje gonta getemba asegete inje gonta getembe nkore gento gete togofauru kora kelyo bwate ibinde bigende inki munyasa ko bori musa inki ubwate koboko musa ko madabinga ki enyimbo naye inki ubwate koboko ebe ne rando ubwate ebe ne pigipigi ubwate ebe ne gari ubwate yakorera so buya bwaye osuke kurwa se gari eyo osuke kurwa se pigipigi eyo ikera kwabere umwigeno ase ki ubwate koboko tigakuganikeria utanyale korambaria ya igo muntu tabasa kwatabanga mirimo tiyo emirimo gero kwanya ne cyombo ubwato ukorisha kirisi kuna mambi turi kukikobo kwanya ne bibi yoko gedi yegedi kuna mambi tuyo ebese liyo konyora kabu mwigeno ine gasi ebe obo beto gutwari birengerire ngaki nganje ntagete ngende ndikwe ndagete nkore gento gete chakira kiriyo bwate Okay, ere buya kigima abo igo tote koranga abantu abangi asama tukabono abangi kubwateka no kumwe kubugima babeire bago erusyo bugima mbaro konyaranga babeire bago komoya bakole bintu byo gucyana kigima nkira beko basemyanga onyanga tometa singa kizire cinko gubune cinki kira beko basem biyamana bona algo sabaiga nande nalgo saba somoyo bwo bwitongo sana abambi ntabarigerete TV ya itengi yatwanjete nande tuwo erengi ya gotokonye birengeryo nande tukubane ngambu ya mono asiga singi ya mogokora bona algo saba abambi ntaiga ogweita nkuri chindoto cha Nyasaye osogo kole gento getagwenere tikere kebe ibitari birengeryo bya Nyasaye Nyasaye nabwate sababu amanaye aye musabe Nyasaye ikere kero gutaka gwita na kushubugimo abantu mbarenga bacandegete bari gutakushubu genda ngayubu kosegenda yayubu genda ngo kakyagoteba mukanya ko modebinga ki Nyasaye yugo sabatayo lakini akyayuwa modebe uko na mukungu muri kanga abantu buna umbagenda haya abantu abaita bakaba mwasomire bona mukwirusana ni ubugima abayibori bare ko baberusana ni kango noro egente getangani ikaransanse eroberi buya twali birengeri biya natara n'abantu babwate birengereryo buna ensoti de nyoni engaini ekogenda paka igoro kabe buna ensoti ogenda igoro lakini so twali birengeri buna
tokuruka nga chicken mentality bana etogusuka naende gokora buno mu pastor nga oweita bogimambo ya sore asama tukale bosyo abantu bali gweita kangese abantu bakwete bonse kangie baerete bonsi pastor ndiye mono pastor so ikara na ime Ndizi TV Marogoba ya bako kile sana babiro sangana into kile sana direction ndiye maendenga naga konya abange kina kurua sekerenge kemo goika asekerenge okende mwanchu muri Ndizi TV igo twaberete gusanga nere Pastor Kimani Ayega oyo tatabinga tutware o ebirengereri bigoro buna chinso tindoba buna chingoko guse chicken mentality ase mwanju muri Ndizi TV ni matinga kwa konyole kerenge kemo use birenga ibere birabe wakonya nayi gukina kurwa sekerenge kemo wika asekerengo kende mukwana tobwatia asumtanda ito Facebook Ndizi TV News digital ansemere YouTube Ndizi TV News wetera asumtanda ito www.ndizitv.com kubera nilimbia mona abuto abeto kubwata na barabu bakora wa nere Stanley onde kigisayiro beba ko nekinga chibichechi boigo na maliogia bera wekera senchira wekera nitara nenkuru kwa job mangi wekere wiki ende na batakeire obulirio buya ime Ndizi TV na bubwansu bumugusi.